Baibal Cathiang rel dingah kan dir hna lai. Tusun kan rel dingmi cu Luka a ngan 1, a hme 26 in 38 tiang a si. Elizabeth pumlawng lo in a um thla thlaruknak ah Pathian nih vancungmi Gabriel cu Galilee ram khua pakhat Nazareth timi ahcun a thlah. Siangpahrang David hrinsor a simi pa Joseph a timi he kan ṭhi lai, tiah biakammi ngaknu kha bia cu chimh lai, tiah a fial. Cu ngaknu cu a min ah Mary a si. Vancungmi kha sinah a ra. Na cungah daihnak um ko seh. Bawipa nih na sinah um na thluachuahnak a pek, tiah a ti. Vancungmi bia kha a theih tikah Mary cu a lau ngaingai ih a bia kha a sullam zeidah a si hnga tiah khuaruah a har. Vancungmi nih cun a thawh ih, "Mary, na thinphang hlah, zeicahtiah Pathian nih nangmah cu vel a nei. Nau na pawi lai ih a fapa na hrin lai ih a min ah Jesuh na sak lai. Amah cu milian mingan a si lai ih Cungnungbik Pathian Fapa ti a si lai. Amah a hrinsortu Siangpahrang David bawiṭhutdan kha Pathian nih amah cu a pek ih Jacob tefa hna siangpahrang zungzal in a si lai. A pennak cu zeitik hmanah a dong lai lo," tiah a ti. Mary nih vancungmi cu a thawh ih, "Ngaknu thiang ka si ṭung, zeitindah hi cu a si khawh lai?" tiah a ti. Vancungmi nih cun a leh ih, "Thiang Thlarau kha na cungah a phan lai ih Pathian ṭhawnnak cu a cungah a fu lai. Hi ruangah hin a thiangmi cu Pathian Fa ti a si lai. Hi hleiah na rualchan Elizabeth kha a tar leiah fa a pawi ih a ci tiah timi kha atu hi thla ruknak si cang. Zeicahtiah Pathian nih a tuah kho lomi cu zeihmanh a um lo," tiah a ti. Mary nih a thawh ih, "Kei cu Bawipa salnu ka si ko, na chim bang cun ka cungah si ko seh," tiah a ti ih vancungmi nih cun a kaltak. Ka lawm.